Lamsogo bayapsongno ani YouTube channel o. Hwnkhe bayapsong chwng tini swrwnglainai English swrwngmung lesson 6 o, word meaning tei English translation chwng tini swrwnglainai, abo bo Kokborok bai. Hwnkhe jodi no channel o puila no, puila nainai wngwi tongkha hwnkhe subscribe khaidi tei like, comment, share bo rwdi. Hwnkhe phaidi chwng chenglaimani digi thanglaisinai. Nobar, eke boyar, no English bai hwno air, chumui, no English bai hwno cloud, nobar kotor, eke bangundri, bono English bai hwno cyclone, siyari, siyari no English bai hwno fog, bolong, bolong no English bai hwno forest, borof no English bai hwno ice, hor no English bai hwno night, mane andra gunda hor jengmani, twima kotor no English bai hwno ocean, hwnkhe twisa no hwno English bai river, watwi no hwno English bai rain. Nokha, nokha no English bai hwno sky, athukiri no English bai hwno star, nobar twibar ni English wngkha weather, hwnkhe phirang je watwi waphuru phirang kokmani, abono hwno English bai thunder. Kwchang hai khe ba thanda, bono chwng English bai hwnai cold, andra gundra no chwng English bai hwnai dark, twi torma no chwng English bai hwnai flood, hwnkhe phena, jemon sapan phena, aborokno hwno chwng bibhinno phena, bono hwno chwng English bai foam. Sorgo, sorgo no English bai hwno heaven, saklom, khe buphang tola, khe buphang tola ni saklom no chwng English bai hwno shadow, kutung no English bai hwno heat, pohor no English bai hwno light. Pukhiri, chwng je twi tukumani pukhiri, abono English bai hwno pond, hasing, hani je hasing, abono hwno English bai sand, twi ni English wngkha water, yagla, yagra ni English wngkha right, debra ni English wngkha left. Pugla, hai khe ba sal kamani ayang side no hwno English bai east, poschim gla sal hapmani digi no hwno English bai west, uttor gla ni English wngkha north, dokhin gla ni English wngkha south. Pitol no English bai hwno brass, tama ni English wngkha copper, rangchak no hwno English bai gold, rupa no hwno English bai silver, sor no hwno English bai iron. Chwng Bharat ha-o tongo, bono English wngkha we live in India, tokrok nokha-o biro, boni English wngkha birds fly in the sky, sal pugla twi kasa-o, hai khe pasa-o, boni English wngkha the sun rises in the east. Rita school-o thango, abono English wngkha Rita goes to school. Tei kisa naisingdi, aboni English wngkha wait for some time. O bwrwi kubui kok sao, oboni English wngkha the girl speak the truth. Jora bwswk tamkha, hai khe ba gori bwswk bajikha hinwi chwng Kokborok bai salaimani. Boni English wngkha, what is the time? Nokbar sara kebo thangwi, hai khe kwthang tongwi manya. Aboni English wngkha, no one can live without air. Babu nogo kwrwi, boni English wngkha, father is not at home. Samung sabo swkang chengnai, boni Ingreji wngkha, who will start the work first? Omorokno aswk kwlaisa ta uansukdi, boni Ingreji wngkha, don't think these are too easy. What's up ni Kokborok wngkha tamo khobor, hai khe tamo bahai. Carry on ni Kokborok wngkha khlai tongdi. Pardon me ni Kokborok wngkha ano nakardi. I give up ni Kokborok wngkha ang yakar rwkha. Hwnkhe bayapsong tinini bagwi aswk jorano, hwnkhe norok bahai wngjakha, chara chajakha na chajakya, omo norok comments box twi ano share khaidi, khe khulumkha jotono hambai.